intermezzo u bolnici za lutke. Sad. Ja sam smrt koja se gleda očima bube ili Boga, zgađeno, a ne znam. Videla sam kako se umire nemo zagriženog jezika u utišanoj, mračnoj sobi. Samrtni pogled na drugoj strani, bez obraza za okretanje. Dužice nacrtane na kapcima. Smrt, žena s velikim kljunom, bledih očiju i metalnog zagrižaja. Koraci su bodeži, rupe u bedrima od kamenja, iz ruku koje dodirne vetar crne tkanine u prolazu od udarca grumena, koji koče, muče zemlju, dah oblacima. Jedino ti si u ovoj smrti video ljubav. Ja, smrt, prikovana za krik, nose me bubnjevi srčane bulice. Ja, jastuk za igle na groblju, zaglavljen, ukrašen ekserima, slikom na mermeru, nahranjen žitom bez šlaga. U ovoj smrti, jedino ti si u ovoj smrti. Snovi ne ležu na moje hladne tabane.
magla oživi ptici, pruge će te dovesti, to je pruge će te dovesti.
Hvala vam. 100 puta hvala. Hvala što ste se uključili i što ste pomogli da izađemo iz ovog mraka. Volila bi da je više vas mogu da priđe malo bliže. Vas je puno tamo, a ovdje je velika praznina, ali ne na taj način. Pozvala bih vas da ostanete još malo na razgovor o knjizi, koji će se dogoditi za 2 minuta, samo malo da se rekonsolidujemo. Hvala vam.